leta y'Ubwongereza yatangaje urutonde rw'ibihano ngo bigiye gufatirwa u Rwanda mu gihe hadatewe intambwe igaragara mu by'Ubwongereza busaba u Rwanda gukora mu birebana no kurangiza intambara iri mu burasirazuba bwa Kongo u Rwanda rushinjwa kugiramo uruhare. Ibyo bihano birimo kutitabira ibikorwa byo ku rwego rwo hejuru byateguwe na leta y'u Rwanda, kugabanya ibikorwa byo kwamamaza Ubwongereza bukorana n'u Rwanda, guhagarika inkunga y'imari ihabwa leta y'u Rwanda uretse igenewe abakene cyane, gukorana n'abafatanyabikorwa ku bihano bishya bishobora kugenwa, guhagarika inkunga y'ahazaza mu myitozo ya gisirikare ku Rwanda no gusubiramo uburenganzira bwo kugura hanze ku gisirikare cy'u Rwanda. Ubundi inkunga Ubwongereza busanzwe buha u Rwanda ingana iki? Kuyihagarika bizagira izihe ngaruka? Aya mafaranga Ubwongereza bwahaga u Rwanda nta handi yava? Reka tubivugeho. Leta y'u Rwanda yatangaje ko Ubwongereza bweruye bukerekana uruhande buriho mu kibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kandi ko ibyo bihano bwatangaje ngo bibabaje cyane. Ubwongereza buvuga ko bumaze guha u Rwanda arenga miliyari imwe y'amapaundi mu myaka igera kuri 25 ishize. Ubwongereza buvuga ko buhangayikishijwe n'ibirimo kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho umutwe wa M23 ugenzura imijyi ya Bukavu na Goma. Ubwongereza buvuga ko hafi miliyoni y'abantu bubahangaha bavuye mu byabo. U Rwanda rwo ruvuga ko ibi bihano byatangajwe n'Ubwongereza ngo nta kintu bifasha Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa ngo bifashe mu kugera ku gisubizo kirambye cya politike muri aya makimbirane. Ntabwo ari ubwa mbere Ubwongereza butangaje ibihano ku Rwanda. Mu 2012 bwahagaritse inkunga bwari guha leta y'u Rwanda, ubwo u Rwanda rwashinjwaga nanone gufasha umutwe wa M23. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda yatangaje ko ingamba zo gufatira u Rwanda ibihano zafashwe n'Ubwongereza bubyita igisubizo mu gukemura ibibazo byo mu burasirazuba bwa Kongo, ngo ni uburyo bwo kubagamira ku ruhande rumwe, ndetse ngo ni ibintu bibabaje. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yavuze ko bitumvikana gutekereza ko u Rwanda rushobora gushyira abaturage barwo mu kaga no kudebeka ku mutekano warwo. Igaragaza ko izi ngamba zo gufatira u Rwanda ibihano ngo ntacyo zafasha Kongo mu bibazo irimo, ndetse nta n'uruhare zagira mu kugera ku gisubizo kirambye cy'ibibazo by'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. Itangazo ryashyizwe hanze n'ibiro bya guverinoma y'Ubwongereza bishinzwe ububanyi n'amahanga, Commonwealth n'iterambere FCDO, ryagiraga riti u Rwanda rushobora kugira impungenge ku mutekano warwo, ariko ntabwo byakwihanganirwa kuzikemura hifashishijwe uburyo bwa gisirikare. Igisubizo rukumbi gishoboka mu guhosha amakimbirane ni gishingiye ku ngamba za politike. Riti turasaba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugirana ibiganiro bidaheza n'umutwe wa M23. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda yavuze ko izi ngamba zafashwe n'abi Londres mu guhosha intambara yo mu burasirazuba bwa Kongo ngo ni uburyo bweruye bwo kubogamira ku ruhande rumwe. Iyi minisiteri yagaragaje ko bitangaje kubona bitekerezwa ko u Rwanda rwashyira ituze ry'abaturage barwo mu kaga, ndetse rukaba rwanadebeka ku mutekano warwo. Iti izo ngamba nta kintu zafasha Kongo, ndetse nta n'uruhare zitanga mu kugera ku gisubizo kirambye ku kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo hisunzwe uburyo bwa politike. Yavuze ko guverinoma ya Kongo ari ifite byinshi byo gusubiza kurusha urundi ruhande urwo ari rwo rwose, rwaba rw'imbere muri iki gihugu cyangwa se mu karere. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga igaragaza ko nubwo bimeze bitya, Kongo ngo ikomeza kwitarutsa ibikorwa bibisha byayo ku mpamvu zigaragarira buri wese. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda yakomeje ivuga ko uko gukomeza kutaryoza guverinoma ya Kongo ibikorwa byayo ikatajemo birimo kugirira nabi no gutera abaturage bayo, ndetse no gutera ibisasu mu bice bituyemo abanyamulenge bo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, ngo bituma Kongo ikomeza gukomera ku ngingo yo kwifashisha ingamba za gisirikare, bigatuma intambara ikomeza gufata indi ntera n'abaturage bakabigwamo. Iryo tangazo rya Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda ryagize riti u Rwanda ruzakomeza gukaza ingamba zarwo z'umutekano nubwo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'umuryango mpuzamahanga bakomeje kutemera izo ngamba. Riti ibi bibazo by'umutekano muke bigaragara ko bikomeje kungura mu buryo buziguye cyangwa butaziguye umubare munini w'abafite aho bahuriye n'intambara. Ubwongereza buvuga ko u Rwanda rushobora kuba rufite impungenge z'umutekano warwo, ariko ngo ntabwo byakwemerwa kuzikemura mu buryo bw'igisirikare. Ubwongereza bwongeraho ko aya makimbirane yakemurwa gusa mu nzira ya politike.
Ubwongereza bwatangaje ibi bihano nyuma y'iminsi mike David Lammy ushinzwe ububanyi n'amahanga muri iki gihugu cy'Ubwongereza asuye Kinshasa na Kigali yabonanye na Perezida Tshisekedi na Perezida Paul Kagame. Ubwo yasuraga Kongo, Bwana Lammy usanzwe ari n'umudepite mu nteko ishinga amategeko y'Ubwongereza yabwiye abayobozi ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uburyo abanyekongo bafite ubwenegihugu bw'Ubwongereza aribo bamutoye ku bwiganze. Ibi byatangajwe na Minisitiri w'Intebe wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubwo yari Geneve mu Suisse mu cyumweru gishize mu kiganiro yagiranye n'abanyekongo bo muri icyo gihugu. Nyuma yo gutangaza ibi ku mbuga nkoranyambaga, abantu bahise banenga Minisitiri w'Intebe wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bavuga ko atagombaga gutangaza ibyo baganiriye na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ubwongereza, by'umwihariko ngo atangaze ko uyu Minisitiri ashimira abanyekongo baba mu Bwongereza bamutora. Ku mbuga nkoranyambaga abantu bahise batangira kuvuga ko ibyo bishobora gutuma abantu bakeka ko Ubwongereza buzabogamira ku ruhande rwa Kongo. Kubera iyo mpamvu Ubwongereza butangaje ibihano ku Rwanda nyuma y'ibyatangajwe n'Ububiligi hamwe na leta ya Amerika yafatiye ibihano bwite General James Kabarebe, umunyamabanga wa leta ushinzwe ubutwererane bw'akarere muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga. Nyuma y'ibihano byinshi u Rwanda rwafatiwe mu 2012 rwakoze ku buryo ijanisha ry'ingengo y'imari igihugu gikura mu nkunga z'amahanga igabanuka, gusa iracyaza kubera ko ntabwo rurashobora kwihaza 100% mu ngengo y'imari. Habarwa ko mu ngengo y'imari y'umwaka 2024-2025 ya miliyari 530 z'amafaranga y'u Rwanda, 63% by'ingengo y'imari izava imbere mu gihugu mu misoro ndetse no mu bindi gihugu cyinjiza. Nayo inkunga z'amahanga zo zigize 13% by'ingengo y'imari. Ubwongereza ni kimwe mu bihugu b'inkunga leta y'u Rwanda. Kuva mu 1998 kugera mu 2023 leta y'Ubwongereza ivuga ko yahaye u Rwanda inkunga irenga miliyari 1 y'amapaundi yo kurufasha mu iterambere. Aya ngo yafashije kuvana abantu barenga miliyoni 2 mu bukene, niko Ubwongereza buvuga. Imibare itangwa na leta y'Ubwongereza itanga ishusho y'inkunga iki gihugu giha u Rwanda. Igaragaza ko hagati y'umwaka 2015 n'2023 ngo Ubwongereza bwahaye u Rwanda miliyoni 88 z'amapaundi yakoreshejwe muri gahunda z'uburezi kuri bose. Hagati y'umwaka 2019 n'2026 nabwo ngo Ubwongereza bwahaye u Rwanda miliyoni 54 z'amapaundi yakoreshejwe muri gahunda zo gukura abantu mu bukene. Hagati y'umwaka 2023 n'2029 ngo biteganijwe ko Ubwongereza buzaha miliyoni 60 u Rwanda z'amapaundi yo gufasha mu burezi bw'abana b'abakobwa. Ubwongereza kandi buvuga ko ngo bwahaye leta y'u Rwanda amafaranga yo gufasha leta gukomeza inzego zayo. Hagati y'umwaka 2018 n'2025 ngo Ubwongereza bwahaye u Rwanda miliyoni 18 z'amapaundi. Mu minsi 7 ishize Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Ubwongereza nibwo yatangaje ko yatumije ambasaderi w'u Rwanda mu Bwongereza Bwana Johnston Businge. Ku itariki ya 18 y'ukwezi kwa kabiri muri uyu mwaka nibwo Bwana Businge yatumijwe n'Ubwongereza. Hari nyuma y'uko umutwe witwaje intwaro wa M23 waguye ibirindiro mu burasirazuba bwa Kongo. Iyi Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Ubwongereza iyoborwa na David Lammy yatangaje ko ingabo z'u Rwanda ziri mu ntambara mu burasirazuba bwa Kongo. Ni ikirego leta y'u Rwanda yahakanye kenshi igaragaza ko kidafite ishingiro. Kuri iyo tariki ya 18 y'ukwezi kwa kabiri ambasaderi Businge yavuze ko leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imaze imyaka myinshi ibungabunga umutwe w'iterabwoba wa FDLR uri hafi y'umupaka w'u Rwanda, kandi ko yanamaze kuwinjiza mu gisirikare cyayo FARDC nk'umufatanyabikorwa ukomeye. Ambasaderi Businge yibukije ko FDLR yarashe mu Rwanda inshuro 3 mu 2022 irasamo ku itariki ya 27 y'ukwa mbere muri uyu mwaka yifatanije na FARDC, kandi ko yishe ba mukerarugendo b'Abanyamerika mu 1999 na ambasaderi w'Ubutaliyani muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu 2021. Yasobanuye ko mu myaka irenga 30 ishize u Rwanda rwashyize ku mupaka ingamba z'ubwirinzi mu rwego rwo gukumira umugambi mubi wa FDLR hamwe na leta ya Kongo
ngo byifuza kugaba ibitero ku Rwanda, ibitero simusiga bigamije gukuraho ubuyobozi bw'u Rwanda. Ati ingamba z'ubwirinzi z'u Rwanda ku mupaka wacu na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu myaka irenga 30 ishize zashyizweho nk'igisubizo cy'iki kibazo gihoraho, ubushotoranyi n'urugomo buhoraho bwa Kongo. Ntabwo iyi Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Ubwongereza yasobanuye icyo yahamagariye Ambasaderi Busingye. Gusa ibizwi nuko igikorwa nk'iki cyo guhamagara umuambasaderi uhagarara igihugu cy'amahanga mu kindi ngo kiba kigamije kumusaba ibisobanuro cyangwa se igihugu akoreramo kikamwereka ko kitishimiye imyitwarire runaka. Ambasaderi Busingye yatumijweho nyuma yaho ku itariki ya 16 y'ukwezi kwa kabiri uyu mutwe wa M23 wafashe umujyi wa Bukavu, umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyepfo. M23 yafashe Bukavu nyuma yahifashe n'umujyi wa Goma mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ku itariki ya 27 y'ukwezi kwa mbere. Imibanire n'ibihugu bimwe irimo irazamo ibibazo, ariko ku rundi ruhande u Rwanda rurubaka ububanyi n'amahanga n'ibindi bihugu hashingiwe ku ngingo zimwe na zimwe zifitiye igihugu akamaro, zirimo n'umutekano. Nk'ubu kuri uyu wa kabiri Minisitiri w'Ingabo Juvenal Marizamunda yagiranye ibiganiro na Ambasaderi wa Israel mu Rwanda Einat Weisi. Minisiteri y'Ingabo yasobanuye ko bombi baganiriye ku bifitiye akamaro u Rwanda na Israel no kukongera imbaraga mu bufatanye mu bya gisirikare hagati y'impande zombi. Umubano w'u Rwanda na Israel watangiye kuva rwabona ubwigenge mu 1962, gusa wakomwe mu nkokora n'ingaruka z'intambara y'Abanya-Israel n'Abarabu mu 1973. Nyuma y'umwaka umwe ingabo za RPA Inkotanyi zibohoye u Rwanda, umubano w'u Rwanda na Israel warasubukuwe ndetse uranakomera kubera ko byaje kugeraho u Rwanda rushyira ambasade yarwo i Tel Aviv. U Rwanda na Israel bifitanye amasezerano y'ubufatanye mu guteza imbere inzego zitandukanye zirimo igisirikare, ubuhinzi n'ubworozi, ikoranabuhanga, uburezi no guteza imbere urwego rw'abikorera. Minisitiri Marizamunda kandi yanakiriye Ambasaderi wa Mali mu Rwanda Brigadier General Mamari Kamara. Baganiriye ku kongera ubufatanye bw'ingabo hagati y'ibihugu byombi. Mu 2016 Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu yasuye u Rwanda. Icyo gihe yavuye mu Rwanda ibihugu byombi bisinyanye amasezerano arimo ko Israel izakomeza gufasha u Rwanda mu bikorwa by'ubuhinzi biteye imbere, guteza imbere ikoranabuhanga mu guhanga udushya no korohereza abadiplomate b'u Rwanda kugendera Israel badasabye visa. Mu mwaka wa 2020 ibiro ntaramakuru by'Abongereza byanditse inkuru y'uburyo umuherwe wa mbere ku isi Elon Musk arimo kwica inyoni 3 akoresheje ibuye rimwe ryo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iki kinyamakuru cyavuze ibi gishingiye ku makuru y'uburyo uyu muherwe yaguraga toni 600 za cobalt yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, akazigura na sosiyete imwe mu zikomeye ku isi mu bucuruzi n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, sosiyete y'Abongereza n'Abasuwisi yitwa Glencore. Bigeze mu mwaka wa 2022 noneho byatangajwe ku mugaragaro ko ikigo cya Elon Musk gikora imodoka zikoreshwa n'amashanyarazi cya Tesla kiri mu biganiro n'iyi sosiyete ya Glencore. Ibiganiro byari bigamije kuba Tesla yagura imigabane muri Glencore kugira ngo yubake umubano uzayifasha mu kugibona ibikoresho bikenerwa mu gukora imodoka zikoresha amashanyarazi. Ibyo bikoresho ni amabuye y'agaciro akenerwa cyane muri izi modoka z'amashanyarazi, cobalt. Tesla yashaka kugura 20% by'imigabane muri Glencore. Iyi Glencore iri muri sosiyete za mbere zicukura amabuye menshi y'agaciro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, niba atari nayo ya mbere. Nta makuru yandi twigeze tumenya niba Tesla yaba yaraguze imigabane muri Glencore. Biba yariko byagenze, Elon Musk uyu munsi yaba acukura amabuye y'agaciro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubwiyongere bw'imodoka zikoresha amashanyarazi bukomeje gutera impungenge ko amabuye y'agaciro arimo cobalt, lithium ndetse na nickel ashobora kubura mu gihe kiri imbere, kandi niyo yifashishwa mu gukora battery z'izi modoka. Glencore ni imwe muri sosiyete zikomeye ku isi zikora ibijyanye n'ubucukuzi n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro.
n'icukura cobalt nyinshi mu birombe byayo biri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, muri Australia no muri Canada. Mu myaka 2 ishize Tesla yari yasinyanye amasezerano n'iyi sosiyete yo kugemura cobalt ku nganda za Tesla ziri muri Shanghai ni Berlin mu Budage. Uyu munsi intambara irimo guca ibintu mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iyi ntambara ihuzwa kenshi n'amabuye y'agaciro iki gihugu gikizeho, amabuye akenerwa cyane mu gukora imodoka zikoreshwa n'amashanyarazi. Umuherwe wa mbere ku isi Elon Musk anafite uruganda rwa mbere ku isi mu gukora izi modoka zikeneye amabuye y'agaciro yo muri Kongo. Uyu muherwe usibye kuba ari umuherwe wa mbere ku isi, ni n'umutegetsi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akanaba inshuti ikomeye y'umuyobozi w'isi yigenga Donald Trump. Iyi ntambara ikomeye irimo kuba mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo inavugwamo amabuye y'agaciro y'iki gihugu yakajije umurego nyuma gato y'uko umuherwe wa mbere ku isi n'inshuti ye iyoboye igihugu cya mbere gikize ku isi bageze ku butegetsi. Ibi bintu hari abantu babihuza, babishingira kuki? Muribuka ibibazo biri hagati ya Perezida Felix Tshisekedi n'uwo yasimbuye ku butegetsi Joseph Kabila Kabange. Perezida Tshisekedi ashinja Kabila kugira uruhare mu ntambara Kongo irwanamo n'umutwe wa M23. Gusa Bwana Tshisekedi ntabwo yigeze asobanura ngo ayifitemo uruhare mu buhe buryo. Ntabwo yasobanuye icyo Kabila akora muri iyi ntambara. Guhera hagati mu kwezi kwa mbere muri uyu mwaka hadutse impungenge ku bijyanye n'inama ngo ishobora kuba yarabayeho hagati ya Elon Musk na perezida wahoze ayobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Kabila Joseph. Byabanje kuvugwa ko Perezida Donald Trump ngo yatumiye Joseph Kabila mu muhango wo kurahira kwe wabaye ku itariki ya 20 y'ukwezi kwa mbere. Gusa bitewe nuko Perezida Kabila atari umuntu ukunda kuvuga mu itangazamakuru ndetse akaba atanakunda gusobanura ibyo ari byo byose bimwerekeyeho, birashoboka ko tutazigera tumenya ukuri kw'aya makuru. Gusa ibyanditswe n'ibinyamakuru bitandukanye nuko ngo Perezida Kabila yaba yaragiranye ibiganiro na Elon Musk. Joseph Kabila byemezwa ko anatunze Tesla ndetse ngo anakunda izi modoka cyane, ngo yaba afitanye ubushuti bukomeye na Elon Musk. Ari naho bamwe bahera bavuga ko umubano wabo ushobora no gushingira ku mabuye y'agaciro akenewe cyane na Tesla, ukabona shingiyeho iyi ntambara iri mu burasirazuba bwa Kongo. Elon Musk mu kugura amabuye y'agaciro yo muri Kongo ayaguze n'ikigo Glencore yarashoboye guha intera ifatika abo bahanganye mu byo gukora imodoka z'amashanyarazi nka General Motors, ariko cyane cyane Abashinwa. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yakabaye ifite ububasha bwinshi cyane ku isi ku isoko rya cobalt kurusha ubwo Arabia Saudite ifite ku isoko rya peteroli. Akarere k'amajyepfo y'uburasirazuba bwa Katanga niko karimo 2/3 bya cobalt y'isi yose. Ariko izina rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ryamaze guhuzwa n'amakimbirane n'intambara, rituma kubona cobalt bihenda kandi bikagorana. Niyo mpamvu Elon Musk inshuro nyinshi yerekanye ko ashyigikiye gushaka uburyo bwo gukora bateri za Tesla zitarimo cobalt. Gusa ibi byose yabihinduye agisinyana amasezerano na Glencore icukura muri Kongo. Kugura 1/4 cya cobalt ya Glencore muri Katanga Copper Company bisobanuye kwiharira 4% by'umusaruro w'isi wose wa cobalt. Ibi gukorwa na Elon Musk byagaragaje ko intego ye yo gukora bateri z'imodoka zitarimo cobalt biri kure cyane yo kugerwaho. Iyi cobalt yo muri Kongo agura ni hafi inshuro enye za cobalt Tesla yakoresheje mu mwaka wa 2019 nk'uko ubushakashatsi bwa Benchmark Mineral Intelligence bubivuga. Ntabwo wavuga iby'umubano wa Joseph Kabila n'umuherwe Elon Musk, ngoreke kuvuga umubano wa Joseph Kabila n'undi muherwe w'umunya-Israeli Dan Gertler. Uyu nawe ni umuherwe w'umuyahudi utunze miliyari na miliyoni 500 z'amadolari. Uyu muherwe yamaze imyaka myinshi akorana na Glencore icukura amabuye y'agaciro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iyi Glencore yatangiye gucukura muri iki gihugu ku butegetsi bwa Joseph Kabila. Dore isano ikomeye iri hagati ya Elon Musk, Glencore na Joseph Kabila. Glencore yabonye ibirombe byo gucukura muri Kongo ku butegetsi bwa Kabila, ihita itangira gukorana na Dan Gertler.
Glencore yahise inasinyana amasezerano na Elon Musk yo kugurisha Tesla amabuye Glencore yacukuye muri Congo. Ibihita bishyira isano ya hafi hagati ya Elon Musk na Joseph Kabila. Mu kwezi kwa gatatu mu mwaka wa 2021 ubutegetsi bwa Joe Biden bwasubijeho ibihano uyu muherwe w'umunya-Israel Dan Gettler yari yarafatiwe kubera ibirego bya ruswa nyinshi mu bucukuzi n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro muri Congo. Umunyamakuru wa Bloomberg witwa Franz Wild yanditse inkuru ndende ivuga ku buryo uyu muherwe Dan Gettler yazamutse ndetse n'imikoranire ye n'uwahoze ari perezida wa Congo Joseph Kabila. Imikoranire yatumye uyu muherwe anagirwa umudiplomate wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Mu mwaka wa 2017 ubwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashyiragaho bwa mbere ibihano kuri Dan Gettler, yahise akazi umunyamategeko wa Donald Trump ngo ibyo bihano bivanweho. Ibyo bihano byari byashyizweho kubera ibirego bya ruswa mu gukorana na Joseph Kabila wamufashije kubona imari nini cyane mu bucuruzi bwa cobalt n'umuringa, ibyo aba bombi bahakana. Umuvugizi wa Gettler yavuze ko ibyo birego ngo byari bibogamye cyane kandi ngo ntabwo byari byo, yongeraho ko nta kimenyetso na kimwe cyizewe cyari kibiherekeje. Mu myaka irenga 20 Dan Gettler ufite imyaka 51 uyu munsi yabaye umwe mu bantu bakomeye cyane mu bucukuzi muri Congo. Yari afite ijambo rikomeye kuri kompanyi mpuzamahanga zahabwaga amahirwe yo gushora imari mu mutungo kamere w'umuringa, cobalt, tin, zahabu na diyama. Hari nubwo yabaye intumwa yihariye ya Joseph Kabila. Guha akazi umunyamategeko wa Donald Trump witwa Alan Dershowitz ngo mukure mu bibazo yari arimo nabyo byaramuhiriye. Mu minsi yabwo ya nyuma ubutegetsi bwa Donald Trump bwahaye Gettler icyo bwise icyangombwa mu bihano cyamusubije uburenganzira ku mari ye yari yarafatiriwe no kongera gukorana na banki mpuzamahanga mu mwaka umwe. Yasano ya Joseph Kabila, Elon Musk na Dan Gettler hano yari yinjiyemo na Donald Trump. Mu kwezi kwa gatatu mu 2023 ibya Dan Gettler byasubiwemo vuba maze Joe Biden amusubirizaho ibihano nyuma y'uko imiryango yamagana ruswa, abagize inteko ishinga amategeko ya Amerika n'abahoze mu bubanyi n'amahanga bamaganye icyo cyangombwa yahawe na Donald Trump. Gettler yabaye urugero rwa mbere rw'ubushake bw'ubutegetsi bwa Joe Biden kuri politike mpuzamahanga irimo no kurwanya ruswa mpuzamahanga buvanaho kiriya cyangombwa. Ned Price wari umuvugizi w'ibiro bishinzwe ububanyi n'amahanga bya Amerika ku butegetsi bwa Joe Biden icyo gihe yaragize ati icyangombwa cyari cyahawe Gettler cyari gihabanye n'inyungu za politike ya Amerika, cyari gihabanye n'inyungu za politike ya Amerika yo kurwanya ruswa ku isi. Yongeraho ko Gettler yijanditse muri ruswa ikabije. Alan Dershowitz wa munyamategeko wa Trump watijwe uyu mugabo yavuze ko abategetsi muri Amerika bavanyeho icyo cyangombwa badahaye Gettler amahirwe yo kugaragaza ko arimo kubahiriza ibyo yasabwe, akemera igenzurwa no gutanga amakuru ku bushabitsi bwe. Ned Price yavuze ko ibihano kuri we ngo byari ingenzi mu gutuma Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igira amahoro. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Gettler yakoraga nk'umuntu uri hagati y'iki gihugu na kompanyi mpuzamahanga kandi akagenzurira Kabila kompanyi zimwe nk'uko itangazo ry'ibihano yafatiwe byabivuze. Kuva mu mwaka wa 2019 Felix Tshisekedi agiye ku butegetsi yagiye aca intege ingufu za politike za Kabila, maze Amerika nayo ishaka gucogoza uyu Gettler. Gettler ukunda cyane umupira w'amaguru avuka mu muryango uzwi mu bucuruzi bwa diyama i Tel Aviv. Yageze bwa mbere muri Congo mu 1997 mbere gato yuko se wa Kabila Laurent Désiré Kabila ajya ku butegetsi. Mu mwaka wa 2000 ubwo habaga indi ntambara ya Congo yashoboraga gukuraho Kabila, Dan Gettler yemeye gutanga miliyoni z'amadolari kugira ngo bagure imbunda nk'uko raporo za Loni zibivuga. Mu kumwishyura cyangwa se kumwitura, leta ya Kabila
yamuhaye rugari mu bucuruzi bwohereza hanze igice kinini cya diyama ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Gettler yaje no kugirirwa icyizere na Kabila Joseph wari umaze kujya ku butegetsi asimbuye se wishwe mu 2001. Iki gihe Kabila yari mu ntambara n'u Rwanda. Kabila yahisemo kohereza Dan Gettler i Washington ngo ajye gusaba Perezida George W. Bush ubufasha. Nyuma y'ibiganiro birebire na Dan Gettler, ubutegetsi bwa W. Bush bwemeye gufasha Kabila. Haba amasezerano y'ubwumvikane hagati y'abarwanaga biha imbaraga ubutegetsi bwa Kabila. Dan Gettler nawe yahise agirwa konsul w'icyubahiro wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Israeli, anahabwa pasiporo y'abadiplomate ya Kongo. Uyu mugabo byavuzwe ko yishyuye nibura miliyoni 100 z'amadolari nka ruswa kugira ngo abone ibirombe byo gucukuramo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kompanyi zagenzurwaga na Gettler zahise zubura ibyangombwa byazo byo gucukura no gucuruza amabuye y'agaciro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kenshi we yafashaga kompanyi zikomeye nka Glencore yo mu Busuwisi n'iyitwa Ochziv Capital Management y'i New York, akazifasha gushora mu mishinga minini y'amabuye y'agaciro, naho akabiherwamo imari nini cyane ku giti cye. Dan Gettler yanakoze ibikorwa bitandukanye byo gushakisha ubutunzi kamere bwa Kongo. Hari ubwo yohereje za kajugujugu ziriho ibyuma bicukura zijya gushakisha amabuye y'agaciro kure cyane mu mashyamba y'inzitane ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Gusa yaje gusanga uwo mushinga uhenze kurusha ibivamo. Mbere y'uko iyi kompanyi yindi y'ubucukuzi ya Ochziv ishora imari hamwe na Gettler, yakoresheje igenzura ry'uburyo uyu mugabo akora ubushabitsi bwe, yagira ngo imenye niba ari umuntu wo kwizerwa. Ochziv yabwiye ko Dan Gettler akoresha imbaraga ze za politike yahawe na Kabila n'abantu be ba hafi, agafasha za kompanyi zitandukanye kubona ibintu runaka, gukemura impaka ndetse no kuburabuza abakeba, nk'uko bivugwa n'ibiro bishinzwe ubutabera muri Amerika. Amazina ya Gettler na Kabila yagizwe ibanga n'itangazo ry'ibyo biro bya Amerika, ariko umwirondoro wabo waje kwemezwa ku rundi ruhande. Mu bufatanye n'ubucamanza bwa Amerika, Ochziv yemeye ko Gettler yishyuye nibura miliyoni 100 z'amadolari ya ruswa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko yarabihakanye. Uko ibihe bitambuka, ibibazo byakomeje kwibazwa ku buryo Dan Gettler akora ibikorwa bye, nawe agatumira abanyamakuru akabereka uko imishinga ye yungura Kongo, nubwo atashoboraga kuvuga ku birego bya ruswa. Urubuga rwe rwa internet icyo gihe rwavuze ko intego ye iteka yari ugufasha Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gukira ibihe byo gusenyuka no kuzahura cyangwa se kubaka ubukungu bukomeye kandi burambye. Urubanza rwa Ochziv rwongereye amakuru arambuye ku byarezwe Gettler. Raporo yasabwe na Africa Progress Panel ivuga ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yahombye miliyari 1 na miliyoni 360 mu bikorwa byarimo Dan Gettler hagati y'umwaka wa 2010 n'2012 wonyine. Amerika nayo yamufatiye ibihano. Nubwo yari muri ibyo bihano, indege ye bwite yakomeje gukorera ingendo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu gihe gukuraho ibihano bye bitamaze iminsi, birashoboka ko byamufashije gukemura ibibazo bimwe na bimwe by'imari. Ikibazo kinini byatekerezwaga ko azagumana cyari ugutakaza imbaraga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Birumvikana ni nako byagenze koko. Izi mbaraga yarazitakaje ubwo Joseph Kabila yavaga ku butegetsi. Kuva yajya ku butegetsi, Felix Tshisekedi yagiye aniga imbaraga za politike z'uwo yasimbuye. Uyu munsi ni n'abanzi. Ku banyekongo benshi, Dan Gettler ni ikimenyetso cya ruswa y'ibihe bya Kabila. Ibi byose tuvuze ni amakuru ahuza Elon Musk, Donald Trump na Joseph Kabila ndetse n'iyi ntambara iri mu burasirazuba bwa Kongo. Birashoboka ko aba bantu bakomeye, ni ukuvuga Elon Musk na Donald Trump cyangwa se Dan Gettler, bafasha Joseph Kabila gusubira ku butegetsi. Tukivuga kuri aya mabuye y'agaciro ya Kongo avugwaho guteza ibi bibazo byose, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yafashe icyemezo cyo guhagarika by'agateganyo kohereza amabuye y'agaciro ya cobalt mu mahanga mu gihe cy'amezi 4. Urwego rw'iki gihugu rushinzwe ubugenzuzi bw'isoko ry'amabuye y'agaciro y'ingenzi, ARECOMS,
ku itariki ya 24 y'uku kwezi rwasobanuye ko iki cyemezo cyatewe n'ubwinshi bwa cobalt irimo kugurishwa ku rwego mpuzamahanga bugatuma igiciro cyayo kigabanuka. Perezida w'inama y'ubutegetsi ya Arecoms Patrick Mpoyi yasobanuye ko iki cyemezo kireba ibigo byose bicukura cobalt, byaba ari ibito, ibiringaniye ndetse n'inganda zitunganya. Mpoyi yavuze ko mu mezi 3 ari imbere uru rwego ruzagenzura uko isoko rya cobalt rihagaze ku rwego mpuzamahanga. Icyo gihe ngo bizaba bishoboka ko urwego rwakuraho iki cyemezo. Cobalt ni ibuye rikenewe cyane n'inganda zikora ibikoresho birimo batiri z'imodoka. Mu 2022 Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yari yihariye isoko mpuzamahanga ryayo ku gipimo cya 70%. Aya mabuye afite agaciro kangana gutya asobanuye ko intambara yo muri Kongo irimo abantu tutanakeka.